Ағбаннаң Асхыссар хаҷан даа кӧп машина ойлапча. Чол пу орында ікі чара парыпча. Пірсінҷе транспорт аалзар кірче, пірсінҷе аал ибіре ойлапча. Пу наада ол орынны пурунғы тустардағы алыптың скульптуразы чазапсты. Чайаачы тоғысты азарында Асхыс аймааның паза тиксі республиканың тилізіне салымны хозым иткен кізілер араласханнар. Чон хараа алнында атха мӱн салған чааҷы турыбысхан. Аның пӧзі 7 метрге кӧп нимес ле читпинче. Аймах пазы Абрек Чалтыгмашев скульптура Асхыс аалны паза пірдее чирде хаталбас кӧрімніг итче тіп таныхтаан. Паза проектті чуртасха кирерге ахчанаң полысхан кізілерні алғыстаан. Чайаачы тоғыста алыптың омазында уғаа тирең сағыс салыл парған. Не обязательно тадар чонға, а кем республикада чуртапчабыс. Что піс андағ чоон республика полбаспыс, как Казахстан, Киргизия, Монголия, я. А аны, что дух кізіде же, чтоб аның пістің мощный полған, улуғ полған, вот аның ӱчӱн піди сағыс полған. Ол ортын вектең сығара пістерні алдыра пахлапча. А кӧрізі, я, хайдар пахлапчатханы, ол алынзар пахлапча. Таңдағызынзар пахлапча. Ат ӱстӱнде одырчатхан алыпты Василий Чертыков чайап салған. Мының алнында ол ағастаң аймах нимені олар киртчең полған. Аның тоғыстары музейлерде, кӧзідіг залларында, алынҷа кізілернің чыындыларында хайраллалча. Пылтыр ол цементті хатырып, сӧбіре скульптура ит салған. Амды ол Асхыстағы ЗАГС туразының алнында турча. Чааҷының омазы аның ікінҷі улуғ тоғызы. Аны идерге 4 ай парыбысхан. Піди идерге сағынчам. Пу тоғыстың ээзілер, пу чирдің ээзілер полысханнар. А минің холларым ла пар. Холдаң иткем. Асхыс аймаанда пурунғы чааҷының скульптуразы турғызылар тіп хабар табырах тарап парған. Танығлығ кӱнде аалҷылар ырах-чағын чирлердең килгеннер. Тоғысха прайзы чӧпсінген. Ол кӧзіт тур, хайди піс, ниме, хакас чоны чуртирға кирек. Ол чиит, ол прямо, ниме, алнына пари, хайда, хайда, прямо иди кӱстіг ол алып. Мин сағынғанда, прайзы кім кізі пеер килзе, я, мында тохтап, кӧріп, аны ӧрінер. Чайаачы тоғыста пос чиріне хынысты паза поғдархасты кӧрерге чарир. Анда таңдағы кӱнге ізеніс. Чабал кізее сілдірбин, пасха чонға пастырбин, пістің тӧллерібіс чуртазын, амыр-хазых мында чуртазыннар. Амды пурунғы алып ырах чолға сыхчатханнарны ӱдезер, аалҷыларны удурлап турар.